Aṅguttara Nikāya Catukkha Nipāta ပါဠိတော်အရ Āṇāmya Sutta သုတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည် ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍiko gahapati bhagavā etadavoca. Cattārimāni gahapati dukkhāni atikkāmanīyāni. Gihinā kāmabhogina kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāya. Katamāni cattāri atthi dukkhaṃ bhogadukkhaṃ anattadukkham anavajjadukkhaṃ. Katame ca gahapati atthi dukkhaṃ? Idha gahapati kulaputassa bhogā honti upadānaviriyādhikatā bāhabalaparicitā seṭṭhā vyakkhittadhammikā dhammaladdā. So bhogā me atthi uṭṭhānaviriyādhikatā bāhabalaparicitā seṭṭhā vyakkhittadhammikā dhammaladāti adhigacchati dukkhaṃ. Adhigacchati domanassaṃ. Idha vuccati gahapati atthi dukkhaṃ. Katame ca gahapati bhogadukkhaṃ? Idha gahapati kulaputto uṭṭhānaviriyādhikatehi bhogehi bāhabalaparicitehi seṭṭhā vyakkhittahi dhammikehi dhammaladehi paripucchati. Puññāni ca karoti. So uṭṭhānaviriyādhikatehi bhogehi bāhabalaparicitehi seṭṭhā vyakkhittahi dhammikehi dhammaladehi paripucchāmi. Puññāni ca karomīti adhigacchati dukkhaṃ. Adhigacchati domanassaṃ. Idha vuccati gahapati bhogadukkhaṃ. Katame ca gahapati anattadukkham? Idha gahapati kulaputto na katthaci kiñci dhāreti appaṃ vā bahuṃ vā. So na katthaci kiñci dhāremi appaṃ vā bahuṃ vāti adhigacchati dukkhaṃ. adhigacchati somanāsaṃ. Idaṃ vuccati gahapati aniccaṃ dukkhaṃ. Katame so gahapati anavajjadukkhā? Idaṃ gahapati ariyasāvako anavajjena kāyakammena samannāgato hoti. Anavajjena vacīkammena samannāgato hoti. Anavajjena manokammena samannāgato hoti. So anavajjena kāyakammena samannāgato, anavajjena vacīkammena samannāgato, anavajjena manokammena samannāgatoti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati somanāsaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anavajjadukkhā. Imāni kho gahapati cattāri dukkhāni adhikamanīyāni gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāyāti. Aniccā dukkhā ñatvā na atho atthi dukkham paraṃ. Bhogyā bhogā dukkhā misso tato paññā vipassati. Vipassamāno jānāti ubho bhāge sumedhaso. Anavajjadukkhasetaṃ kālaṃ na kacciso lassanti. Dutiyaṃ. သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။